Greetings to you, my dear viewer. Kumprimenta ba ha'u-nia belun sira. My name is Pastor Lucy Wanjau. Ha'u-nia naran Pastora Lucy Wanjau. And my translator is No ha'u-nia tradutora maka Kita Lebe. We bring greetings from CITAM Timor-Leste. Ami lori kumprimenta ba imi husi CITAM Timor-Leste. And we are happy that we can be together with you again today. No ami kontente bainhira ami hamutuk fila fali ho imi ba loron ohin. We welcome you back to our weekly program, The Pillar of Hope. Ami fó benvindu ba imi dala ida tan ba programa semanál ne'ebé hanaran Ai-riin ba Esperansa. Where we share with you the messages from the Word of God. Ne'ebé mak ami fahe ba imi husi mensajen husi Maromak nia liafuan. Messages of healing, Mensajen kona-ba kura, encouragement, korajen, hope, esperansa. Because we believe Christ is the answer. Tanba ami fiar katak Kristu maka resposta. My dear viewer, whatever you are experiencing, Ha'u-nia belun audiénsia sira hotu, saida de'it mak ita hasoru. Whatever questions that you may have, Pergunta saida de'it ne'ebé mak ita iha. Whatever doubts that you have, Dúvidas ne'ebé mak ita iha. You can find your answer in the Word of God. Ita bele hetan ita-nia resposta iha Maromak nia liafuan. And so today we are going to be looking at the Word of God again. Entaun loron ohin ita sei haree dala ida tan Maromak nia liafuan. And it is our prayer that you will be helped. No ne'e sai ami-nia orasaun nune'e ita bele hetan ajuda. That you will be encouraged. Katak ita sei simu korajen. In the name of Jesus. Hodi Jesus nia naran. But before we begin our sharing, we want to pray. Maibé antes ita hahú, mai ita halo orasaun. As we commit our program to God. Nune'e ita entrega ita-nia programa ba Maromak. And Akita will be praying for us. Ita halo orasaun. Maromak, ami agradese ba Ita-Boot ba loron ida-ne'e, Señór, iha momentu ida-ne'e Ita-Boot uza ami atu fahe Ita-Boot nia liafuan ba iha audiénsia sira hotu ne'ebé mak sei nonton, Señór, ba situasaun saida de'it mak sira hasoru, ba pergunta saida de'it mak sira iha, Señór, husu Ita-Boot atu hatán ba sira liuhusi programa ida-ne'e, no liuhusi Ita-Boot nia liafuan bainhira sira lee, bainhira sira rona, Señór. Obrigadu, Maromak, ami entrega ami-nia ministériu ida-ne'e ba Ita-Boot nia liman santu, sei hahú klaran to'o remata. Hodi Jesus nia naran, no Espíritu Santu, ita halo orasaun. Amen, amen. Thank you so much. Obrigadu barak. Today we are going to read the Word of God from Second Kings. Loron ohin ita sei lee Maromak nia liafuan husi Segundu Liurai. Chapter 5. Segundu Liurai, kapítulu 5. And we are going to read from verse 1 to 14. No ita sei lee husi 1 to'o 14. And this is a story of one man called Naaman. No ida-ne'e mane ida naran Naaman nia istória. And from this story, we are going to learn some few things for us today. No liuhusi istória ida-ne'e ita sei aprende buat balun husi istória ida-ne'e ba ita. So I welcome you to read with us in Tetun. Benvindu ba imi hodi ita bele lee hamutuk. Ari? In Tetun, yes. Naaman mak komandante forsa nian ba liurai Síria. Nia mak ema ne'ebé iha respeitu husi ninia señór no mós onra. Tanba liuhusi nia mak Na'i halo Síria manán funu. Nia mak funu-na'in ne'ebé forte, maibé nia hetan moras lepra. Loron ida ema Síria sira ataka rai Israel no lori oan feto ida husi rai ne'ebá. Feto ne'e sai atan ba Naaman nia feen. Labarik feto ne'e dehan ba ninia señora, di'ak liu ha'u-nia señór bá hasoru profeta iha Samaria ne'e. Nune'e profeta ne'e bele kura nia husi ninia moras lepra. Depois Naaman fó-hatene ba ninia señór. Nia dehan, labarik feto husi Israel ne'e ko'alia hanesan ne'e mai ha'u. Nune'e liurai husi Síria dehan ba nia, di'ak, la'o bá, no ha'u sei haruka karta ida ba liurai iha Israel. Depois Naaman bá no lori oferta osan mutin kilo 350, no osan mean pedasu primu neen, no roupa ne'ebé di'ak nia tahan 10. Nia lori karta ne'e ba liurai Israel, ne'ebé hakerek hanesan ne'e: Bainhira karta to'o ona ba ita, haree katak ha'u haruka ona ha'u-nia atan Naaman bá hasoru ita. Nune'e ita bele kura nia husi ninia moras lepra. Bainhira liurai husi Israel lee ona karta ne'e, nia lees tiha ninia roupa no hatete: Ha'u mak Maromak ka, ne'ebé bele halo mate no halo moris? Nusá mak ema ne'e haruka lia-menon mai ha'u, hodi nune'e ha'u bele kura ema ne'e husi moras lepra? Maibé tebes duni, atensaun ba no haree didi'ak, nia buka problema ho ha'u. Bainhira Eliseu, ema Maromak nian, rona katak liurai husi Israel lees tiha ninia roupa, nia haruka lia-menon ba liurai hanesan ne'e: Tanbasá mak ita lees tiha ita-nia roupa? Husik nia mai hasoru ha'u, nune'e nia bele hatene katak iha profeta ida iha Israel. Depois Naaman mai ho ninia kuda no kuda kareta, to'o nia para iha Eliseu nia uma nia odamatan oin. Eliseu haruka manu-ain ida bá dehan: Bá ona hariis iha Jordão dala hitu. Nune'e ita-nia isin-lolon ne'e bele di'ak fali, no ita sei sai moos. Maibé Naaman bá ho laran hirus no dehan: Tebes ha'u hanoin katak nia sei sai mai hodi hamriik no bolu Na'i nia Maromak nia naran no ho nia liman nia bele book iha moras ne'e nia fatin, nune'e bele kura ha'u, ha'u-nia moras lepra ne'e. La'ós Abana no Farpar, mota ne'ebé iha Damasku, mak di'ak liu fali mota iha Israel? La'ós katak ha'u bele hariis iha ne'ebá no ha'u sai moos? Nune'e nia fila ho laran hirus. Maibé ninia atan sira hakbesik ba nia no dehan: Ha'u-nia apá, profeta ida-ne'e ko'alia liafuan di'ak tebes ba ita-boot. Ita-boot labele halo hanesan ne'e ka? Nia dehan de'it ba ita-boot hariis bá no ita sei sai moos. Nune'e nia tun ba bee-laran dala hitu iha Jordão, tuir liafuan husi ema Maromak. Depois ninia isin sai di'ak fila fali hanesan labarik ki'ik no nia sai moos ona. Amen. Thank you so much. So from this word of God, we learn the story of this man called Naaman. Entaun liuhusi Maromak nia liafuan ida-ne'e ita aprende mane ida naran Naaman. Naaman was a military general of the army of the Syrian. No Naaman nia maka komandante forsa nian ba Síria nian. And he was a great man, as we read from the Bible. Hanesan ita lee iha Bíblia, nia maka mane ida ne'ebé mak forte maka'as. He had won many battles for his country. Nia manán ona funu barak husi nia nasaun. So he was great in every way. He was honored. Entaun ema respeita loos nia tanba nia forsa loos. Even his king, the king of Aram, honored him and respected him so much. Ninia liurai mós, liurai Aram mós respeita loos nia. And the Bible says No Bíblia dehan that there was a problem that Naaman had. Maibé iha problema ne'ebé mak Naaman iha. And that problem was that Naaman had leprosy. No problema ida-ne'e maka moras lepra. Leprosy in those days Momentu ne'ebá lepra maka was a very serious disease and was feared. Moras ida ne'ebé mak sériu loos no ema hotu ta'uk. In fact, in Israel, Faktus katak iha Israel, those who suffered from this disease were considered people who are not clean. Ba hirak ne'ebé maka hasoru moras ida-ne'e, ema anggap sira hanesan ema ne'ebé mak la moos. And they were isolated. They were not living together with the people. Sira la hela hamutuk ho ema. Sira tama iha izolamentu. It was a disease that was physically and socially stigmatizing. No moras ida-ne'e maka moras ne'ebé fizikalmente ne'ebé maka maka'as. Yeah, it caused people to have stigma, estigmatizasaun in both physically and socially. Fizikalmente no mós ba iha ita-nia sosiál nian. And so Naaman was not an Israelite. Entaun Naaman nia la'ós ema Israel. So in his country, he had no problem. He could still be an army commander, even though he had leprosy. Entaun nia ninia nasaun ida-ne'e, nia la problema ba nia maske nia iha moras lepra, maibé nia nafatin army. But still, it was embarrassing. Maibé nafatin ida-ne'e hamoe nia. Because for a great person like him, Tanba hanesan ema forte, ema forte ida hanesan nia. And suffering from such a disease, No nia hetan sofrimentu husi moras hanesan ne'e. He must have gone through a lot of problems. Nia hasoru problema barak loos. I believe that is why the girl, the servant girl, No ha'u fiar katak tanbasá maka feto nia ferik-oan ninia atan ida-ne'e. When he saw the problem of Naaman, Bainhira nia haree Naaman nia problema ida-ne'e. This girl felt for Naaman. Feto ida-ne'e laran triste ba nia. And he offered a solution to him. No nia oferese solusaun ba nia. And from what we see, No buat ne'ebé mak ita haree. At first, Naaman despised the instructions that the prophet gave to him. Primeiru Naaman nia despreza, nia la simu the instructions. Instrusaun ne'ebé maka Maromak nia fó ba nia. Because of his status. Tanba ninia Status. Ninia status, ninia knaar. Because of his class. Tanba ninia klase. He felt he's a high man, he's highly regarded. Nia sente hanesan nia mak mane forsa. Highly regarded. Hanesan ema ne'ebé aas. So he felt that the instructions that the prophet gave to him, Entaun nia sente katak instrusaun ne'ebé profeta fó ba nia, they were not for his class. Ida-ne'e la'ós ba ninia an. But what we see is that when he obeyed the instructions, Maibé buat ne'ebé mak ita haree maka bainhira nia obedese ba instrusaun sira-ne'e, God healed him. Maromak kura nia. So we want to just learn three lessons from these verses. Hakarak ita aprende lisaun tolu liuhusi versíkulu sira-ne'e. That can also apply in our lives. Ne'ebé mak ita bele aplika iha ita-nia moris. And one of the things that we see is that regardless of the physical strength of Naaman, forsa. Maske Naaman nia ema ne'ebé mak forsa, he had challenges. Maibé nia iha dezafius. And sometimes for us also, Dala ruma ba ita mós, you can be strong. Ita bele forsa. And when people look at you, Bainhira ema hateke ba ita, you have everything. Ita iha buat hotu. Your life seems good. Ita-nia moris hanesan di'ak. There, maybe you have great honor. Karik ema respeita loos ita. You have a great status. Ita iha status ne'ebé mak boot. You are famous. Ita famozu. And everything, when somebody looks from outside, they see that something, everything is good for you. Bainhira ema hateke husi liur, ema haree buat hotu di'ak ba ita. But deep inside your heart, Maibé iha ita-nia fuan laran, you know that, like Naaman, all is not well. Ita hatene katak hanesan Naaman, ida-ne'e la di'ak. All is not well. Not everything is well. La'ós buat hotu ne'ebé di'ak. There are some challenges that you have. Iha dezafius balu ne'ebé mak iha ita. For Naaman, it was a challenge of leprosy. Ba Naaman nia problema maka moras lepra. For us, it could be a challenge of another sickness or disease. Ba ita, problema seluk bele sai hanesan moras. A problem of sin. Ka sala. But there's something in your heart that you know everything is not well. Maibé iha buat ruma ne'ebé mak iha ita-nia fuan laran, ita hatene katak buat hotu-hotu la la'o ho di'ak. I want to encourage you Ha'u hakarak fó korajen ba imi that God knows you. Katak Maromak hatene ita. The Bible says in Hebrews chapter 4 and verse 13. Bíblia dehan iha Ebreu 4. Hebrews chapter 4 and verse 13. Ebreu 4:14. That nothing is hidden before God. Ebreu 4. 13. 13. Oh. Ebreu 4:13. Nothing. Okay, you can read. No la iha kriatura ida ne'ebé bele subar husi Maromak nia matan. Maibé buat hotu molik no nakloke ba Maromak nia matan. Nune'e ita tenke hatán ba nia kona-ba ita-nia hahalok. So, before God, Entaun ba Maromak, nothing is hidden about your life. La iha buat ida ne'ebé mak subar kona-ba ita-nia moris. People may not know you, Ema bele la hatene, but God knows you. Maibé Maromak hatene. You can hide your problems before God. Ita bele subar ita-nia problema before men, before men, husi ema. But you cannot hide your problems before God. Maibé ita labele subar ita-nia problema ba Maromak. And so if you are struggling with something, Entaun, se karik ita iha dezafiu boot ruma, and you know that you are the only one who is experiencing this challenge, no ita hatene katak só ita mesak de'it maka hasoru dezafiu sira-ne'e. You are not alone. Ita la'ós mesak. Naaman was there. Naaman iha ne'ebá. He was a great man. Nia mane forsa ida. He won many battles. Nia manán funu barak. He beat many armies. Nia tuku army barak. And he had victory for his nation. No nia manán ba ninia nasaun. But he was not able to win over leprosy. Maibé nia labele manán moras lepra. Until he met with the servant of God. To'o nia hasoru Maromak nia servante. So if you are there and you are wondering, "How can I win this battle that I am having?" Se karik ita iha ne'ebá no ita husu hela oinsá ha'u bele manán funu ida-ne'e. God can fight for you. Maromak bele ajuda ita. God can give you victory. Maromak bele fó vitória ba ita. So the number two lesson that we learn Entaun lisaun daruak ne'ebé mak ita aprende is that pride can hinder us from receiving the blessings of God. Gaba an bele halo ita hodi haketak ita hodi simu Maromak nia bensaun. Human beings, sometimes we like complicated things. Ba ita ema ita dala ruma ita gosta buat ida ne'ebé, buat ruma ne'ebé komplikadu, buat ruma komplikadu. Sometimes we despise the simple things of God. Dala ruma ita lakohi buat simples oan husi Maromak. Because we like complicated things. Tanba ita gosta buat ne'ebé mak komplikadu. And that's an example that we read from Naaman. Ida-ne'e mak ezemplu ida husi Naaman ne'ebé ita foin lee. When he went to Prophet Elisha, Bainhira nia bá profeta Elias. Elias, Elijah. Elias? Eliseu. Eliseu. Okay. Eliseu. Eliseu. The prophet gave him very simple instructions. Profeta fó instrusaun ne'ebé mak simples loos. And he told him, "Go and wash yourself in River Jordan." No nia dehan ba nia bá no fase ita-nia an ba iha mota Jordão nian. Seven times. Dala hitu. And your problem will be over. No ita-nia problema sei lakon. But we see how Naaman responded. Maibé ita haree oinsá Naaman fó resposta. The Bible says he actually moved out of that place with a lot of anger. Bíblia dehan nia sai husi fatin ida-ne'e ho hirus. And he complained. No nia complain. And he said, "I thought that the prophet would come to me." No nia dehan ha'u hanoin katak profeta mai ba ha'u. Sei mai ba ha'u. And lay his hands on me. No tau nia liman iha ha'u. And pray for me in the name of his God. Halo orasaun ba ha'u hodi ninia Maromak nia naran. And he's wondering, "How can he send me to River Jordan?" No nia husu pergunta, oinsá nia bele, nia haruka ha'u ba mota Jordão. Because River Jordan was not a clean river. Tanba mota Jordão la'ós mota ida ne'ebé mak moos. It was a river that was dirty. Ne'e mota ida ne'ebé mak fo'er. And he's wondering, "How can God send me, how can the prophet send me to River Jordan when there are better rivers where I come from?" Entaun nia husu perguntas, oinsá profeta ida-ne'e haruka ha'u ba iha mota Jordão, no iha hela mota ne'ebé mak moos. No, I cannot do that. Lae, ha'u labele halo ida-ne'e. That is not my class. Ida-ne'e la'ós ha'u-nia kelas. I need something better. Ha'u presiza buat ida ne'ebé mak di'ak. So Naaman was full of pride. Entaun Naaman nia ema ne'ebé maka gaba an. And because of his pride, he despised the instructions that the prophet gave to him. Tanba ninia arrogánsia ida-ne'e nia lakohi instrusaun ne'ebé mak profeta fó ba nia. He had his own ideas what should have been done to him. Nia iha nia ideias rasik kona-ba buat ne'ebé mak profeta ne'e bele halo ba nia. And that's sometimes how it happens to us. No dala ruma ida-ne'e akontese mós ba ita. Sometimes we have a challenge. Dala ruma ita iha dezafius. But God only gives us very simple instructions. Maibé Maromak só fó de'it instrusaun ne'ebé simples. By the way, the Bible is the simplest of the books you can ever read. No Bíblia ida-ne'e livru ida ne'ebé mak simples de'it ne'ebé ita bele lee. The Bible says that the Bible is so simple that everybody can understand. Bíblia ida-ne'e, Bíblia ida ne'ebé mak simples loos hodi ema barak bele Konkretu. But even though it is simple, it is powerful. Maibé maske ne'e simples, maibé ne'e poderozu loos. It is powerful to change people. Ne'e podér hodi fó mudansa ba ema. It is powerful to change situation. No iha podér hodi halo mudansa ba situasaun. So pride can hinder us from receiving the blessings of God. Entaun arrogánsia ida-ne'e bele halo ita hodi ita labele simu bensaun husi Maromak. God is not complicated. Maromak ne'e la'ós Maromak ne'ebé komplikadu. But when we want complicated things, Maibé bainhira ita hakarak buat ne'ebé komplikadu, because of our status, tanba ita-nia buat ne'ebé mak ita iha, we lock the door for God to minister to us. Ita taka odamatan ba Maromak hodi halo ministériu ba ita. The Bible says that God opposes the proud. Bíblia dehan Maromak la gosta ema ne'ebé mak halo an. Yeah, kontra. God opposes the proud. Maromak kontra ema ne'ebé maka halo an. But he gives his grace to the people who are humble. Maibé nia fó nia grasa ba ema ne'ebé mak haraik an. So I want to encourage you, my viewer. Entaun ha'u hakarak fó korajen ba imi ha'u-nia audiénsia sira. You want to search your heart. Ita hakarak buka ita-nia fuan. If there is any pride in you Se karik iha halo an ruma iha ita, that may make you not to receive the blessings of God. Ne'ebé mak halo ita hodi ita labele simu bensaun Maromak nian. The best thing you can do is to humble yourself Buat di'ak ne'ebé ita presiza halo maka haraik ita-nia an. and receive the instructions of God, No simu instrusaun husi Maromak. even though they are very simple, Maske ne'e simples de'it. even though they seem like they are foolish, Maske ita haree hanesan ida-ne'e buat beik ida. even though they seem like they are not of your class. Maske ita haree ida-ne'e hanesan la'ós ba iha ita-nia kelas. Because when you're humble, Tanba bainhira ita haraik an, God gives you his grace. Maromak fó ninia grasa. The third lesson that we are going to learn, Lisaun terseiru ne'ebé mak ita sei aprende maka, and the last one is, no ikus mak ikus, obedience and trust is key to receiving God's blessing. Obedese no fiar ida-ne'e sai xave hodi simu bensaun. It is a follow-up of the last point that we have just learned. Ida-ne'e hanesan atu halo kompletu ba buat ne'ebé mak ita aprende ona. Obedience and trust is key to receiving God's blessing. Obedese ho fiar ida-ne'e xave hodi simu bensaun. When Naaman obeyed, Bainhira Naaman obedese, the Bible says he was totally and completely healed. Bíblia dehan nia hetan kura kompletu. Some people will do many things. Ema barak sei halo buat barak, ema balun sei halo buat barak. Like if you are sick, you go to the hospital. Hanesan karik ita moras, ita bá ospitál. You are given some prescription. Nia sei fó reseita ruma. And you are told you need to buy these drugs. No iha reseita ne'e, nia haruka ita hodi ita sei sosa ai-moruk hanesan ne'e. You need to do this surgery. Ita presiza halo hanesan ne'e. You need to go through this operation. Ita presiza tuir operasaun ida-ne'e. They follow the doctor's instructions very easily. Sira tuir doutór nia instrusaun ho fasil. Some people even use a lot of money Ema balun mós uza osan barak loos. to obey the instructions of men. Hodi obedese instrusaun ema, ema nia instrusaun. Ruma ita bá hasoru ema depois sira hatete ita dehan ita presiza halo ABC. You need to do this sacrifice. Ita presiza halo sakrifísiu ida-ne'e. You need to pay this amount of money. Ita presiza selu osan hanesan ne'e. And they will look for all the means to get what they have been asked to do. No sira sei buka signifikadu sira-ne'e hamutuk hodi hetan buat ne'ebé mak sira husu. But it is sad. Maibé ida-ne'e triste. Because God always gives us very simple instructions. Tanba Maromak só fó de'it ita instrusaun ne'ebé mak simples. He says, simply trust and obey. Nia dehan fiar no obedese ba nia. And sometimes we just find it hard to trust and obey God. No dala ruma ida-ne'e sai difisil ba ita hodi fiar no obedese ba. So we waste a lot of time. Entaun ita gasta tempu barak. We waste a lot of money. Ita gasta osan barak. We waste a lot of energy. Ita gasta ita-nia forsa barak. Our peace is taken away. Ita-nia dame lakon. Just because we fail to do those two things. Tanba ita lakohi hodi halo buat rua ne'e de'it. Trust. Fiar. And obey. Obedese. We read of the story in Matthew of this woman. The Bible says, Ita lee iha Mateus kona-ba istória ida kona-ba feto. Yeah, in Mark chapter 5, Iha Markus 5, 25 to 29. 25 to'o 29. This is a woman who was sick for 12 years. Ida-ne'e feto ida ne'ebé maka moras durante tinan 12. And the Bible says that she wasted a lot of her resources towards causing her towards the healing of her sickness. Bíblia hatete katak nia gasta nia rikusoin barak hodi hetan kura ba moras ida-ne'e. We can read Mark 5, 25 to 29. Oke, Markus 5, 21 to'o, 25 to'o 39. Markus 5:25. Iha ne'ebá, iha feto ida ne'ebé moras raan suli durante tinan 12. No feto ne'e hetan terus barak ona husi doutór barak. Nia gasta buat hotu ne'ebé nia iha. Maske nune'e nia la hetan benefísiu ida, maibé nia sai aat liután. Nia rona ona katak ba Jesus, nia rona ona kona-ba Jesus, entaun nia mai husi kotuk iha ema lubun sira-nia leet, no nia kona Jesus nia roupa, tanba nia dehan, se ha'u kona de'it ninia roupa, ida-ne'e mós sei salva ha'u. Ho ida-ne'e ninia raan suli ne'e sai maran kedas, no nia sente iha ninia isin-lolon katak nia sai di'ak ona husi moras ne'e. Amen. So that happens to us. No hanesan mós ida-ne'e akontese ba ita. When we look for all the means of getting our healing, Bainhira ita buka signifikadu hodi hetan kura. Maneira, we look for many ways of getting sick, of getting healed. Ita buka maneira oioin hodi hetan kura. Many ways to get our solution. Maneira barak, ita buka maneira barak hodi hetan solusaun. Maybe family problems. Mungkin kona-ba problema família. Maybe it is problems at the workplace. Mungkin problema iha servisu fatin. Maybe it is problems in the ministry. Mungkin problema iha ministériu. We can waste a lot of time. We can waste a lot of resources. Ita bele gasta tempu barak, no ita bele gasta rikusoin barak. But what God wants for us Maibé buat ne'ebé Maromak hakarak husi ita is that we obey maka ita obedese and we trust in Him. We trust and obey Him. And what is this that, what is this that we trust and obey? Obey no, obedese no fiar ne'e mak saida? The word that you receive. Maromak nia liafuan ne'ebé mak ita simu. Right now we are speaking the word of God to you. Hanesan agora daudaun ami ko'alia Maromak nia liafuan ba imi. You can take this word. Ita bele foti liafuan ida-ne'e. You can trust in this word. Ita bele fiar ba liafuan ida-ne'e. You can obey the instructions of the word of God. Ita bele obedese ba instrusaun Maromak nian. And you will be healed. No ita sei hetan kura. You will find solution to your problems. Ita sei hetan solusaun ba ita-nia problema. When Naaman obeyed, Bainhira Naaman obedese, he went to that Jordan River that was dirty according to him. Nia bá mota Jordão ne'ebé maka fo'er loos ba nia. For him, it was a dirty river that cannot help. Ba nia, mota ida-ne'e mota ne'ebé mak fo'er loos, ne'ebé mak labele ajuda. But in the eyes of God, Maibé iha Maromak nia matan, it is not about the river. Ida-ne'e la'ós kona-ba mota. It is about obeying and trusting in Him. Ida-ne'e kona-ba obedese no tau fiar ba nia. When God gives you a solution to your problem, Bainhira Maromak fó solusaun ba ita-nia problema, God is not so concerned about that solution. Maromak la fokus ba iha problema ida-ne'e. But He is more concerned that you trust in Him. Maibé nia fokus, nia hakarak hodi ita bele fiar ba nia. And you obey Him. No obedese ba nia. Because that is how you are going to receive His blessing. Tanba ida-ne'e maka maneira oinsá ita simu ninia bensaun. So as we come to an end, Nu'udar ita atu remata ona, we just want to pray. Ami hakarak halo orasaun. And we want to pray for you who is there. Ami hakarak halo orasaun ba imi sira ne'ebé mak Maybe like Naaman, you are a man of great status, a woman of great status. Mungkin hanesan Naaman, ita mak Naaman ne'ebé mak mane ida ne'ebé forte, ou feto ida ne'ebé mak forte. You have won many physical battles. Ita menang funu fizikamente nian barak ona. When people look at you, it's like everything is just good. You are the person that people admire. Hanesan ita mak ema ne'ebé maka admira, ne'e ema hateke ita buat hotu-hotu di'ak. But you have a challenge. Maibé ita iha dezafiu. You have a problem. Ita iha problema. And you know about it. No ita hatene kona-ba ida-ne'e. We want to encourage you that you can surrender that problem to God. Hakarak fó korajen ba ita hodi ita bele entrega ida-ne'e ba Maromak. And God is ready to send help to you. No Maromak prontu hodi haruka ninia ajuda ba ita. And we also want to pray for you. No ami mós hakarak halo orasaun ba imi. Who has refused to accept the blessings of God. Ne'ebé mak lakohi hodi simu Maromak nia bensaun. Because of pride. Tanba halo an. You know what you're supposed to do. Ita hatene buat ne'ebé mak ita presiza halo. But you don't want to do it. Maibé ita lakohi atu halo. Because you are wondering what will people say about me? Tanba ita hanoin katak ema, ita hanoin kona-ba saida mak ema sei ko'alia ba ha'u. How will people see me? Oinsá ema sei haree ha'u. This is not my class. Ida-ne'e la'ós ha'u-nia kelas. There are people who even say they will not receive Jesus because this is like foolishness. Ema balun sei dehan katak ha'u sei la simu Jesus tanba ida-ne'e hanesan buat beik ida. They don't want to follow Jesus because they feel that is not their class. Sira lakohi hodi tuir ba Jesus tanba ida sira haree hanesan ida-ne'e la'ós hanesan no sira-nia level. They have their own ideas of how their life should be. Sira iha sira-nia ideias rasik kona-ba sira-nia moris. They don't want to follow the ideas of God concerning their lives. Sira lakohi obedese ba Maromak nia ideias ligasaun sira-nia moris. We pray that God will break that pride. No ami halo orasaun katak Maromak sei halo kotu halo an ida-ne'e. And give you a spirit of humility. No fó espíritu haraik an ba ita. So that you can receive the blessing of God. Atu nune'e ita bele simu bensaun Maromak nian. And we also want to pray for you. Ami mós hakarak halo orasaun ba imi. That you can trust God. Katak ita bele fiar ba Maromak. And walk in obedience to Him. No obedese no la'o hamutuk ho Nia. The word of God that comes to you every time. Maromak nia liafuan ne'ebé mak mai ba ita loroloron. Can only work in your life. Bele servisu iha ita. When you obey. Bainhira ita obedese. When you trust in God. Bainhira ita fiar ba Maromak. That's how your situation will change. Ida-ne'e mak sei halo ita-nia situasaun mudansa. That is how you will connect with the will of God for your life. Ida-ne'e mak halo ita hodi ita iha ligasaun ba Maromak nia hakarak ba ita-nia moris. And you can tell Him, "God, I will do what you want me to do." No ita bele dehan ba Nia, "Maromak, ha'u sei halo buat ne'ebé mak Ita hakarak ha'u halo." I want to follow you. Ha'u hakarak obedese Ita. Even though I don't understand. Maski ha'u la komprende. I want to receive those instructions. Ha'u hakarak simu instrusaun sira-ne'e. And act on those instructions. Aplika ba ha'u-nia moris ba instrusaun sira-ne'e. Because I trust in you. Tanba ha'u fiar ba Ita-Boot. So I want us to pray now. Entaun ha'u hakarak ita halo orasaun. And we pray also if there's any sin in your life. No ami mós halo orasaun kona-ba karik sala ruma. And you want Jesus to forgive you. No ita hakarak Jesus fó perdaun ba ita. He is ready to forgive you. Nia prontu hodi fó perdaun ba ita. He is ready to make you whole. Nia prontu hodi halo ita santu. He is ready to make you to be complete. Nia prontu hodi halo ita sai kompletu. If you only trust and obey Him. Se karik ita fiar no obedese ba Nia. Let us pray. Mai ita halo orasaun. Lord our God, we want to thank you once again. Na'i, ami-nia Maromak, ami hakarak agradese dala ida tan ba Ita. Because of the word that you have given to us today. Tanba Maromak, ba Ita-Boot nia liafuan ne'ebé mak Ita-Boot fó ona ba ami ba loron ohin. And we want to pray for every person that is watching us. No ami hakarak halo orasaun ba ema hotu ne'ebé maka nonton hela. Lord, you know their need. Na'i, Ita-Boot hatene sira-nia presiza. We pray that you will help them in their need, O God. No, Na'i, ami halo orasaun katak Ita-Boot sei ajuda sira sira-nia presiza. If there are those who are struggling with difficulties in their lives, Karik sira balun hasoru difisil iha sira-nia moris. Like Naaman was struggling with leprosy. Hanesan Naaman ne'ebé hasoru moras lepra. I pray that you send help to them. Ha'u halo orasaun katak Ita-Boot haruka ajuda ba sira. And I pray that you break every pride No ha'u halo orasaun katak Ita-Boot harang halo an hotu. That hinders us from receiving the blessing of God. Ne'ebé mak halo ami hodi ami labele simu bensaun Maromak. Make us to be humble, O God. Halo ami hodi ami sei haraik an, Na'i. so that we can receive your will in our lives, oh God. Ami bele simu Ita-Boot nia hakarak iha ami-nia moris. I also want to pray for every person who is listening and watching. Ha'u mós hakarak halo orasaun ba ema hotu ne'ebé mak rona no nonton hela. Help them to apply the word of God. Ajuda sira hodi sira aplika Ita-Boot nia liafuan. Because it is through trusting and obeying you Tanba ida-ne'e loos katak bainhira ami fiar no obedese ba Ita, that we connect with your promises, katak ami halo koneksaun ho ba Ita-Boot, that we receive your healing, katak ne'ebé mak ami bele simu Ita-Boot nia kura, that we receive restoration, katak ami simu restaurasaun, that we receive salvation, katak ami simu salvasaun, and every blessing that you have for us, oh God. Bensaun hotu ne'ebé mak Ita-Boot iha ba ami. So bless the word today Entaun fó bensaun ba liafuan loron ohin. and bless everyone, oh God. No fó bensaun ba ema hotu no. We surrender all to you. Ami entrega buat hotu ba Ita. And anybody who is going through challenge and they are watching this program, Ema hotu ne'ebé mak hasoru dezafius no karik sira nonton hela ba programa sira. Maybe if they are going through a financial problem, Karik sira hasoru finansiál, a relationship problem, relasaun, a work problem, servisu, whatever it is, oh God, buat saida de'it, Na'i. We know that you are the answer, oh God. Ami hatene katak Ita-Boot mak resposta. We pray that, God, you will reach out to them Na'i, ami halo orasaun katak Ita-Boot sei to'o ba sira. and you will give them a solution, oh God. Ita-Boot sei fó solusaun, Na'i. We pray all these things Ami halo orasaun by faith in Jesus' name. hodi fiar iha Jesus. Amen. Amen. You Ha'u-nia belun audiénsia sira hotu, obrigadu. for watching us today once again. Ne'ebé bele nonton ba ami dala ida tan. We encourage you to keep connecting with us. Ami enkoraja ba ita hodi nafatin iha ligasaun, So, koneksaun ho ami. Next week, Entaun semana oin, we will be here at the same place, ami sei mai iha fatin ne'ebé hanesan, same time, tempu ne'ebé hanesan. And we hope that you will be blessed. No ami espera katak imi sei hetan bensaun. We also encourage you to subscribe to our YouTube channel. Ami mós fó enkoraja ba imi hodi bele subscribe ami-nia YouTube channel. So that you will be notified every time we upload a new content. Atu ita bele simu notifikasaun bainhira ami upload vídeo foun. We can also share Ita mós bele fahe. so that many people can be blessed. Atu nune'e ema barak bele hetan bensaun. So from us here at CITAM Timor-Leste, Entaun ba ami husi CITAM Timor-Leste, have a blessed week. iha semana ne'ebé mak nakonu ho bensaun. Amen. Amen. God bless you. See you next time. Maromak fó bensaun, até semana oin. Amen.